Orini, kua rongo tātou i ngā whakamahuki mō te whakataetae takiiwa. He aha ngā kōrero mō ērā atu kaupapa ka tū hei ēnei rangi whakatāne? Ko Rapture te tuatahi, he konohete me kī, ā, ka mutu, ko te kaipao nō Amerika, ko Eminem te tino tangata o taua kaupapa rā. Neke atu i te 100,000 tāngata e tika ana kia tae atu ki te papa o Ngā Puna o Waiōrea āpōpō. Ko te kaupapa tuarua ko te Ahurei Rama o Tāmaki ki Albert Park. Koni i te 100,000 tāngata e tika ana kia tae atu ki tērā o ngā ahurei e toru rā te roa. Nō reira, Orini, he aha ngā whakaritenga kia kaua ai te pōkīkītanga e hua ake? Te āhua nei kua oti kē ngā whakaritenga te whakatau, e hia kaimahi kua karangahia, tae atu ki ngā āpiha o te ture rātou hoki o St Johns. Kua tāpirihia wētahi atu waka tūmatawhānui, ā, ka haere ki ngā moka huri i te rohe. Nō te rangi tonu nei whakatūria anōtia ai he tauranga whakahaere kaupapa matua, kia iti ai, kia kore ai ngā whakapōreareatanga e hua ake ki ērā kāore i te haere ki tētahi o ēnei kaupapa nui i ēnei rā whakatā. Ka katia rānei te te whaitua whānui o Tāmaki, ōna kokonga katoa, ōna huarahi katoa, ka katia rānei ērā āhuatanga? Āhua, āe rā, āe, kāo, koira pea te whakautu ki tērā pātai, Scotty. Ka kati ētahi o ngā tiriti e tata ana ki Eden Park, ki te papa o ngā puna o Waiorea me te pokapū o te tāone nui. E whakatūpatohia ana te marea kia kaua rātou e taraiwa ki aua takiwā, tērā i ngā wā ka oti ngā tauwhāinga takiiwa, Rapture anō hoki āpōpō, arā, atu i ngā hāora o te waru karaka i te pō. Heoi, he kahupapa pahi ka whakahaerehia ki roto o ngā puna o Waiorea mō te hunga ka tae atu ki Rapture āpōpō. Nō reira, Orini, he aha ngā tikanga haumaru mō te hunga ngahau? Kua rāhuitia te pokapū me ngā wāhi e tū ai ngā kaupapa katoa, kāore e whakaaetia ana te inu waipiro ki runga i ngā tiriti. Kua piki ake te rahinga o ngā āpiha e takahi ana i ngā huarahi, nō reira, hei te pō nei ka whakatūria ai he wāhi mō te hunga haurangi kia kore ai rātou e whakapōrearea i ngā tari whawhati tata i ngā hōhipera, otirā ko te karere matua e Scotty, kia tika te inu. Kei whea kē mai he karere matua i tua atu i tēnā Orini Tipene Leach, nā mihi nui ki a koe i ēnā whakamārama. Ka.